guys, dapat sarang burung kutilang. Ini ada piyiknya 3. Ini diperkirakan 2 minggu lagi akan meninggalkan sarangnya ya. Kalau bahasanya itu muo. Ini sarang burung kutilang. Berapa anaknya itu? 3 kan? 3. Iya 3. Sehat semua ya. Dapat sarang burung kutilang. Ini sangat beruntung sekali ya, dapat 3 anak atau piyikan burung kutilang. Ini sementara biar diloloh sama induknya dulu, nanti 1 minggu lagi atau 2 minggu kita ambil. Ini pohon apa ini namanya ini? Katu ya, pohon katu. Ini 3 ekor piyik ditemukan di pohon katu ya. Memang di sini burung kutilang itu banyak sekali pemirsa ya. Ini dapat kalian lihat. Tentunya sangat sehat sekali ya, karena dirawat oleh induknya ya. Misalkan mau diambil, ini sudah bisa ya. Keuntungannya jika diambil dari kecil itu nanti kalau burung jenis ini itu gampang jinak ya, bisa dibuat mainan ya. Ini kalian bisa menyaksikan ya. Nah, ini sangat dekat sekali dengan tanah ya. Ini berada di dekat kalen atau sungai ya, yang sudah mengering.
Kalau umur seperti ini itu memang harus dikasih serangga ya, karena ini termasuk burung pemakan serangga dan pemakan buah-buahan ya. Harus dikasih jangkrik atau belalang ya, agar dia sehat sampai dewasa ya. Kemudian nanti setelah dia menginjak umur dewasa ya, kita kasih pur ya. Ini pemirsa, sarang burung kutilang atau All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the
case you fell. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to